Phela bese ungibuka kanje. Asinesifo sitho sangansense. Sibita ukuthi lokuyimphilo kubitwa ukuthi sijutshwe aphila. Lapho mfundisi ngiyakutshela siyawube sicebile mina nawe. Lokungetulu kwalo. Ngiyakuva. Siyobe sicebile mina nawe. Ngesitho sangansense. Mfundisi. Uthi kwethe njani? Ngesikhathini ba. Ah, vele utshela mina ukuthi usoganile mbamba mbamba mbamba. Ngicasi umntwana mina. Soyithe sangisiyona mhla mina. Akusho ukuthi ngiganile ba. Usho ukuthini? Phela umuntu losenta lento leyo usho ukuthi vele solungele ukuthi songasangagana noma kunini. Zala. No, akusiso sizala baby, fanele silandzele imigomo nema. Ebe, tjela mina ngingangena njani emshadweni ngingamadi ukuthi unjani? No, baby utangatisa singekhatsi emshadweni. Nangihluleka-ke bese sekubita thina njengani divorce. Ah, baby ngeke sifike kuleso sigaba. Uyobanjwa ngileshone nayo. Yena manje. He. Nako nje vele. Lo muntu ngicala nekumbona. Eyi, yathi vele inkinga phela naye. Sofuna kungicabuza, sohleti nala kimi. Hhayi. Uthi na ukhona kule nto le. Hhayi ngathi kutawufanele ngibuke ngalamanye emehlo. Akusiyo nani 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 nani. Sibekwa nje. Ngimthengele amabhanisi phela nami konke lengiku-affordayo. Ungitshela ngema-hot wings. Seyini manje baby? Baby. Ungaze ungithengele amabhanisi fana. Oh baby, this is what I afford. Oh, wow. Noma sema noma sema hot wings ke at least than this thing. Ama-hot wings uyati ukuthi besingathenga impuphu yasendlini. Oh. Impuphu. Hayi baby, phela sidla lesiku-affordako. Yeah, ngi-understand but you can't tell me ukuthi ungangidate ungidate emabhanisi. Ngiyakuxolisa phela sithandwa sami. Okay. I'll make But it- next time nje ungangidate ngamabhanisi. Oh, ngiyaxolisa sithandwa sami, ngicela ungangabi phela baby. Angeke ngikwazi. Njengoba bengishisa sengivele ngudisappointile bengisola ukuthi ngiyangudisappoint. Ngaliphumile ligogogo lembubha. Ha. Kuthi into lesitawuba nayo ngeswakhe nemuti phela la. Sitawuphela isolo loku nje siya lamahhotela. Hhayi kahleni. Ngeke angishintshe umcondo naSimakadze utamane angisole. Ngimane ngambonga. Wu angicabanisi tandla tami. Lokunje mina sengicabuzana nemantfombatana. Ngiyabonga sithandwa sami. Hawu, ubonga njani ungakashayi la? Ngishaye kuphi? Phela lokhu asikwenzi singakashadi sithandwa sami. Sathwele isidzala. No, akusiso sidzala baby, fanele silandzele imigomo nema. Ebe, tjela mina ngingangena njani emshadweni nemi lengingamadi ukuthi unjani? No, baby utangatisa singekhatsi emshadweni. Nangihluleka-ke bese sekubita thina njengani divorce. Ah, baby ngeke sifike kuleso sigaba leso. Ha, bantu abakethu. Hawu kahleni. Hayi ngeke. Kanjalo nje. Kona nje uthi ngisephelele la bekahleti khona. Yena bakithi. Ha. Hayi ngiyawesaba emantombazane. Sibekwa nje sitela 2 days sofuna kucabuza. Kona lokhu imilomo la ngibende lapha ha. Hey kahleni. Kahleni ngiyaxolisa. Ngamane ncabi nemfati. Ha. Ngiyaxolisa bonkosi. Awungeke. Lokunje angikumeli. Ngeke ukuthi ngingazange sengilale nekulala. Kona nakangasike soyakhumula ngathi yela babe awukahle. Ngathi yela babe bani. Kona nasengimhlaza ke sengingamendi kahle nalo chapter 2 ngase sengithini. Awungeke. Ukuze ngingakufaki enkingeni angivele ngimyekele. No, likhambile elikahle angimali. Kusasa lokhu lokusaba. Hayi, ngiyaxolisa. Akabuyele kubomanyovu. Ngeke. Namanyovu kusho wami wamalela kona lokho. Lokho ukuthi sibekwa nje. Sekufuna kushintshiselana imilo. Eh ngeke. Angikumeli ke lokho. Ngamane ngicubeke ngihlale nje. Hayi, umtimba wami solo uyavevetela. Awu mina kwa. Babethe make emhlabeni. Kube. Kwente njani baby? Kwente njani mama? Yini? Manje kwentekeni? Sokhaliswa yini pho lapho? Ngicela baphezuthini aphinde bengibuya kudlala nebafana. Hayi ungakhali, ungakhali sekusothekile makwethu. Ungakhali mama. Imali khona efa. Angimalini? R20. Imali encane kangaka? Hayi khona. Ungakhali. Ungakhali makwethu. Ngiyabonga baby. Ungakhali, ungakhali wethu. Yini angazi asikhanze lo baba wakho unedlame. Hi. But ungakhali wethu. Ngisakuthanda mina wethu. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda mama. Uhamba uyofuna le ndoda yakho ngoba hey ungaze konakala weva mama. Yebo baby. Mama. Ngiyakuthanda weva. Nami Ngithanda kakhulu. ngiyakuthanda. Iyobanjwa ngileshone nayo. Sawubona Siphile. Khuluma lofuna. Ngisho isikhathi. Ngathi ngide khona vele. 2019 uhambe nemntwana kithi. Ngete wangisiphi? Manje nginjaya kimi ngikazana kukuta. No, solo ngilandzele amagama akho lo wakhuluma ekuqaleni. Uyakhumbula uma uthi wenda mdukula. Uhlangana phi nekulandzela amagama ami kwakho mina? Solo ngilandzele amagama akho and inyalo ulahlekile. Manje ngiyamfuna. No, angisho ukuthi uyamfuna, ngifuna lokuva ukuthi mhlawumbe ute wena lala. Hala lami. No, uyabonakala ukuthi khona lokwadini. Yini? Uyabonakala ukuthi khona lokwadini. Ngatini? Uyabona ukuthi khona lokwadini. Sokuqedile umgudu uthi amadodana nabani? Amadodana nayo. Uyakhumbula ukuthi wathi wena utamdubula. Ebese amadodana ngabe ngiyamshayela icingo ngiyamthola. Manje ngimdubulile. Ntombazana. Angithi 70 ke bhamu mina. Ngike ngive. Ngike ngive. Ngike ngive. Ngike ngive. Ye luhalana lo kancane ukuthi mhlawumbe umdubulile or whatsoever or unto you. Ngike nje ngive. Tawendela. Ngiciniso wayiwani mina ungadi ngiyakubona. Tawendela. Ngike ngive ungacabanga ukuthi khona lo ungakwenza. Ngike ngive. Lo tawendela. Ngike nje ngive. Tangendani? Ukubi lo mntwana kithi awungitshele kahle. Asoqala uyongifuna le madodana nebantu. Tawubuya la kimi nasocedzile. Ngimala amadoda ebani. Tawuqala kulo wathi. Angizohlukana nale yakho indoda. Wahlukana. Angizohlukana nale yakho indoda. Ngakhuluma phela mina naye angithi. Siyambonga. So then Manje ufunani kimi nawe? kwasekulandzelani? Umbuta kimi. Waqhubeka nani wena la? Bongithuma sengiyamlusa. Uyabonakala. Bongithuma ukuthi ngiyamlusa. Uyabonakala khona lokwadini. He. Ungangijwayeli kabi. Aso. Ungangijwayeli kabi. Ngokukhulumisa kusho ukuthi ngumngani wakho. Ngamane uthi ngikujwayela kodwa Ungangijwayeli kabi. Buka kwendeke. Angimemi Ubuke difebe kwendeke. dakini. Angimemi nje ngoba nedakini mina uyangiva. Ushiya kanjani? Ungangijwayeli kabi wena. Hlolo yami. Hayi no. Namhla vele ngiyakutshela. Ngiyangala. Ngengimele yonke le mvula yendawo le. And nje angikho comfortable. Yena nje zibekwa nje hayi. Hayi no no. Angimeli ke le mvula. Le grill nje vele hayi. Hayi angiyali. Hello baby. No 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 sis. Ngicela ungisize. Hawu. Sengiyangena phela. No, kukabi nje ukuthi asikabingelele nekubingelele vese siyathinzana. Kanti usho uthini? Usho uthini athalo? But that doesn't mean ngoba ukuthi wena bese usuyangithinta. Ah baby. Ngathi the way you act ngakhona actisa kwakho omkhulu No, I yini? doesn't act like bomkhulu is the principle which I use. Le leqhamuka ekhulu emazulwini. Lento lemazulwini wake waya nini? No, it isn't like ngake ngaya nini. Sonke uyati kokuthi sikhonta simakathi silapha semhlabathini and nguye lo director ukuthi nyalo which way do we have to take. So ke wena losotongichamukela nje sotongithinza. Ah. Okay, yathi ngijabule kakhulu nangithola ikhona evela kube ngicabanga ukuthi mhlawumbe khona la siyo specialize khona. So Cha, Maso- sisto specialize la. khona lana nje. Yes. Sesithathile nje. Noma khona lokunye ufuna ukutshela kona. Kunento sisi lengifuna ukutshela kona. Okay. No, sisi Nkosi yami, hayi ukuthi mhlambeni ngiyakujaja noma yini. Ngicela kuxolisa sisi ukuthi njengoba ngikutshelile ukuthi i-principle lengiyisebenzisayo i-order lechamuka ekhaya ezulwini. So ngisacela nje sisi unginike a little bit of a time. Sengimane ngichubeke ngiconsulte kuye lo mzala ukuthi ingabe lo mshado wethu lesifuna ukuchubeka nawo, is it okay or not? Habo. Ifana yakhe ngiyamangala. Umangaliswa yini? Sengimuwela usho kanjalo namuhla. Lo wangijubela ngiphuma lapha ekhaya. Wangijubela ukupaka imoto yakho. Namuhla soto ngitshela ukuthi usamele manamzana la vele ezulwini. No, sisi. Lesikhani ukupakela phakathi ekhaya utingelana namuva ukuthi ngibuyile. Bowungakwati No, it wasn't ukuthi bengitingelana nawe. Boyindani? It was just Mase ngiphume because ekhaya mina ngaphandle upakile emgwaqweni ngaso namovele bele mina. Yes, it's fine ke ngiyakuvuma lokho, but mina ngicela sale silalelana kule sengikusho. Seyi-relationship ngento okay ngintele. Ngintele. Oh, this is lokwentile but njengoba ngicela ngoba ukuthi ngicela mane unginikete a little bit sesikhathi nje simane ngiconsulte nomlomzala ukuthi Uyakhumbula ukuthi wathini that day? Nasimithanda. Ngiyaxolisa. Wathi ngeke ungidisappoint. Yeah. Ngakutshela ngathi sengidisappointeke kakhulu. Wathi wena ngeke ungidisappoint. Seyile. No, it doesn't mean ukuthi Mina sengibalile ukuthi senginayo boyfriend wena songitshela ukuthi uzamele lo silo chamuka ezulwini. Usenaye boyfriend but ngicela sikhashana ukuthi ngiconsulte kulo mlomzala then I'll come back to you if ever it's okay. Nakhona futhi nangingalungi it's fine. You'll continue. Angiyiboni futhi inkinga nalapho. Okay. Nkulunkulu akubusise usenza lamalungiselelo. Uhambe kahle nawe sisi inkosi ikubusise. Iyobanjwa ngileshone nayo. Okay, all right. Kude abantu abazawulo lala phansi. No. Yathi bengithi ngifuna ukutshela phela kusuka lo umfana lona la. Usuka Ngibani lona ngiqiniso. Umuntu wa ngubani lo ntombazane lo? Walo secretary wa. Usuka la khaya. Bani? Ubhuti we-secretary wakho. Uthi kimi ucela ngimkhiphele sisi wakhe. Ubhuti we-secretary wami. Ngiqiniso igama lakhe. Usuyena unyamalelwe usisi wakhe manje umsola ukuthi uthethwe ngimi. Cabanga nje usumjamela la ebaleni. Bekala. Bekala. La ka? La. Ngiyakutshela mina. Noma ngathi mina sengimi lokugadza bosisi wakhe yini. Kumbe be Ujwayele kabi. kumbe beyatakufuna beyatokufuna kumbe la la kuwo yini singadinga. Ngasukhanza mina. Uthi lo mfana utofuna sisi wakhe la khaya. Uhlala lana yini? Oh, ngamatingani phela nalo so walayelwa ngubani lana vele sho ukuthi utayele ukuthi uyena sathi. Benike nabonana yini le before? Ngimbona le yena. Ngithi ngifunani. Ukusukela ngani ke wena? Ukwatela? Ngeva ngawe. Ngoba kuyakhona. Ngeva ngawe ukuthi utayele kutani. Thini? Yabo mina lengakusho. Mina into engidawudila nayo yini. Mina ngifuna ngitshele into yinye. Lokhu ukuthi-ke nine kanjani wena nani ufuna kudila nalokuthi bekafunani? Ah, hamba udila naye. Ufunani la kabo? Hamba ngendlela losho ngayo. Asathi thina. Mina ngimangele nje ukuthi oh nangu sengivelele. Yofuna ko Ngibite igama lakhe ngisalade igama lakhe lilona. Yofuna la kami la. Kumbe uvele uvamisile lokuvela singamatingane. Lo mfana ufike wathi nje awuyibeke nje asobe kuye. Ufike wathi ulahlekelwe hambe uyafuna. Ehhe. Ngithi mina ufunani? Kuyathotiswa. Eh. Uthi yena ulahlekelwe ngisisi wakhe. Ngathi mina manje ngimlola usasisi wakhe. Uthi sisi wakhe usola yena ukuthi ngiyamati mina ukuthi ukuphi. Wena. Ukusolelani? Ngamati ngani ngibute ngimtshele nje sale ngijwayela kabi kulisitolo. Ugcine nje lapho nje. Ugcine nje lapho. Wathi usola wena. Kude lokunye la kukhulumile lokungetulu. Nofana ngani? Nje lokunye lokule kakhulumile. Angithi uthi uyakusola. Bofuna sathi asho ini? Kude ngiyabuda. Kuthi kude lokunye la kushinto. Nabe kude la kushinto ngitshele lokunye. Bye bye. Nomsotho. Unocashatwa umfana mina. Wena wasewahlala uhonga ukwatile. Angihongi. Usokwatele nyalo. Phela abila angisimi angisimkhonda wokudlala ukuthi ndawugijelwa abafana enhloko. Athathe mkhonda. Ha Kusemnanzi kusahleka. Ah, hayi wena. Lo muntu usosutayelete nguwe kudala. Sengingathini ngithini? Mile. Nemfana lengamadi. Yemfana. Wena wahlala nje ubona ngiphishanekile la. Yini inkinga yakho? Kwente njani baba sifundza? Funa bangumjolokoco nje nihlale nini. Cha ke sifundza. Lalela la mfana wami. Ngikuvile lakhuluma lapho ukhuluma ngayinto kulo baphethe nalomntwana wami tonke lento endikhulumako leti. Uhlakaniphile uhlihlile wena. Cha ke baba sifundza. Ngibani silima kimi nawe. Cha mina bese ngiphalala baba sifundza. Uphalala ini tikwane. Bese ngiphalala. Shotsi wena khona okwatiwe ngale ndzaba lomntwana. Cha kude. Vele shotsi uyaganga wena. Cha kude baba. Ngavela Demet. Lento uthiwa inyonini umfana lo uyaphila kahle la hloko lo. Ngeta kuye lana mina mba. Ey vele nje ungahlupheka nje uhamba uhlala nje uhamba wento yasilima abantwana. Nganani mithi bangenta umntwana labantwana laba. Bangela silima. Uyakubonela lo wami. Impela nyani abuka siqhubi. Ngiyakutshela kuyonakala ngingavuthwa lento yasini. Shanga sagila mina kusacade kusacade mina. Endifuna ungibophisa naye. Ey. Vele yabona abantwana mana ayikhona mana. Lo mfana lokushana manje sokutenda lokulungile kanti kwakungangifuni kube kungangifuni. Kwasathane lokho. Sigebengu vele semntwana vele akuphili kahle la nhloko la kabhadli kahle. Abantwana vele bakhulele esikomo. Ngoba nje basho abantu lento yefika nje luhlata ihlata ihlata into lathi inkinga nyalo la. Ifuna ngolila nje umntwana umntwana mfika kahle nawo. Kubhisi kuyambuka buka kutshela ukuthi kamtha wathini ukuthanda lo mntwana loyo. Ngiyangena mfundisi. Ngena. Hey, Wacimba ukuthi njani? Hey mfundisi, ngaphose ngathi ngafa mfundisi. Sathana besangibambe icele. Banjani sathana? Phose ngiwe enkolweni. Nga yini Ngale nto lehlula lomnye umpostoli eBhayibhelini. Yini le? Ngathi nje awathi ngiva ngikhululekile mfundisi. Endoda, yathi ungagegi ngosamshana uthi kwente No mfundisi uyathi uyasibona nje sibazalwane sithi insizwa solo sithandazela abafana. Yebo. Ngithi kaNkulunkulu ungibusisile. Nangithi ngithi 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 phela nami singisakhuluma nesithandwa sami. Naso sonzela kimi sesifuna kungicabuza. Ngavele ngabona usikhangu sathane ke lolu cobo lakho utekini. Wamyekela? Phela ngayekela phela. Ah! Phambana nemthetho wasimakadze phela lo. Oy mono kwendi njalo. Wakuwe. Mfundisi. Lalela. Umuntu wesifazane litray. Lithelani mfundisi? Lokho umyekele nje wena umbangele lenye ibhadi. Ibhadi yani? Uyacatshuzwa. Wakuko nje wena. Ngasiphi isikhathi? Kahle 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 kahle. Lalela lotshana bokuthi indoda kadzeni into lethu. Ngibalo umyekele. Hayi mfundisi. Mntathekile. Ndakhombisa ukuthi wentiwa njani umuntu wesifazane. Hawu mfundisi Nkosi yami maze ngajabula. Khululeka nje ndakwentela mina. Uyeva? Cha ke phela Umuntu mfundisi. wesifazane. Uyeva? Wathi nakadalwa wadalelwa wena. Uyeva manje. But akacelelanga ukuthi ngimende tintfo leti-wrong ngesikhathi lesi-wrong. Kude into le-wrong. Umuntu wesifazane lo ukuthi abe wesifazane khona into oyidingako lo sekube mdvuna khona into oyidingako wena. But ngesikhathi lesikahle. Ayikho le nto le. Lesibekwe nguNkulunkulu. Hayi kahle kahle. Konje ulifundza njani iBhayibheli wena ulibhekisa phasi? Ngiliye iBhayibheli bhekisa phasi. Hawu mfundisi bonini. Ngiliye iBhayibheli nami. Ngiyete ngasola nceku yaNkulunkulu. Ah. Libeke kwaba sobala lathi ngesikhathi sekugcina tawuba nani nine bemanga. Akusiso isikhathi sokugcina Angikwazi lesi, siyaqhubeka ukuthi ukhohlakele kanje. Lalela, umuntu wesifazane mbase nakufika isikhathi sokuthi umbase. Ngigathe mina ukuthi unginike emavi engikuthatha ukuthi ngisebentile ukuthi nginqobe nami Sathane uthi wena ngiqhubeke. Ncese Nkosi yami akusiye sathane bekakutele bekutelwe umuntu nje utakuphatha kahle. Ah Ngeke mfundisi. futhi uphinde umthole loyo. Suka la ceni kwami. Hawu ngiyabonga mfundisi. Ngamane ngisuke. Hayi, hamba, hamba. Hawu ngiyaxolisa mfundisi usale kahle. Hey. Kusele abantu abesabako. Besaba kuchabuza. Ya. Ay sukani madoda. Babaja basho baqinisile nabathi emahlithana ahlandela abantu ngamabhodo. Athi nesabahesesana nje labo mamfundisi sekumnonzi nje ukuthebelele lakithi. But ah siyabona khona. Asemthole lo mntwana abantu lodlale ngaye. Akekho lonjengawe lavi phela wena uyinkokoto kimi buhle bakho abugceleki ngingakushada everyday njengoRomeo noJuliet ngitolifela lwakho luthando siqophe umlando ngikulethe kulakithi likhaya kujabulela abadala ekhaya ngikubona ukuthi ngawe liyavuka lakithi likhaya ngivumele ngitigaleli togcola sakini isibaya kwatise phela ukuthi wehlukile akekho lonjengawe lavi akekho lonjengawe lavi wami. Onjengawe lavi wami, onjengawe.